Kulisha ni mafukeni Wino inoko mifuruka. Nebo. Ukufumoyo mwaka. Bawizo balishanya Wino bali mukati umu. Bali mukati? Bali na banani? Nikachoka na kashibale etako kambi fyako. Karifu mine mpele kwa penka hapa. Kambi fyako ndeni yete. Bali kuisa. Ako kambi fyako na nena ina pona ngata pona amata. Ulera bila? Bamafu. Mafukeni shuwa. Mafukeni. Vano kubolera birati kana kashikambi kambi. Besa kafumia tuboni. Nebo ni shwa hapo panga. Uyafwa amena mapindo hapa. Ima hapa. Ulera bila buchini. First mbatu mine ba usoponi. Nebo not ukulenje chef. Allo. Mulishani. Ndio kuboba. Nebo na afika kuno mwapasho mwana obungwe. Mwabona atamfya omukashi. Labira na bawiso ani. Na mwebo man. Nebo labira na bawiso. Tata kuno mwatu machi Johnson na chaisamu kumfinaura kuno. Mwamu nefe mwatati kupanga. Ulera bila bwino. Nebo ni naruka Johnson na pamela ndo mwana. Abala ndeni na kai baisamu kupange fyongo kuno. Ukushokupa kubala patikisha. Okay, ndemi tumira bwino. Wisa Johnson. Imapa kabiyoko. Wisa Johnson. Mafukeni kafumia tubona kana. Atekanya na wewe. Atekanya rukuya. Mama tuturabi wewe. Ule kwa bilendo. Ikalapa. Mlenche na tata leke ningaleti. Mufumie. Bukumo mufunye bukumo so. Mama moneni. Nawe shirefu hapo ne koko. Mama if yakutarikisha. Wabona eli pali bana zuru pa none bweke ola kila papo. Mwaisa mukutarikisha nyuru mwaisa mukusoberia. Mama ni ndoka nshai. Mbafumie. Ule askare wavyo. Ikarenya hapa kaitekanya. Ule wona. Mbafumie. Mama nebo ndishi nati ndirufie nyefinto. Pano mwebo kani mwaisa mukunditikisha kwa tishani. Nebo mwana wewe mwana wanzi nebo. Efi ndefu wa. Kwa batu bana zuru babwele pesa. Pano mwaisha. Noti abwabo wareta nebo nshimute menwe pa. Mama inga ndio tawingire mo kulabo kuikumbuo mutenge. Ama mwebwe labire niko fimbi na mwebo. Webo walekala bwino bano ko walerala ko kubedi kuli. Ndeko kushukura mwana webo. Kai alefa ndekushukura hapa. Ule mushukura ndekupama. Ala. Ndefo wino mwana kashafume munganda ngo. Ukufuma tapali povo afya. Ukupa tabapatikisha hapo. Nebukani nafwa okupa kuntu na upako ati ni Solomoni funtu. Abana kashisate. Ondera birafi. Nazuru alikweta mano ya bipi. Takwete pa mano ya bipi la bwino sana. Pantu ino mpinzinga aminteke oleki. Mayo arenda na bana. Neshi manga kare ya isa pa. Na upa. Ne wanji temenwe nshima nensumbi. Ilipi. Alepekanya mayo na upa ni. Wewe nevi alepengo mwana kule twa sasa. Wewe bete banoko. Kanyeni na mwe mayo mwala atasha. Kama nebo tete. Ubete. Ufuka meko ne. Kuisa alefu kama kuisa. Kabi. Wewe nebo wabona kwati ntipune me kufikira posonde. Mayo umfeni uyo mwana kishu alikuitumi chishu. Not nasimeba ni special. Uye na ni special. Tuleba bona benkafu. Baba. Prudence jani. Wino oli kuno? Ule tendo kuno. Dari upamana. Kuli banani? Mlishi bene? Ikala kwa patai. Ikala hapa na wewe. Ulivo fyule hivi bakakuimbira timinene na papa kuluka. Tata maite moksasuka. Efi mwikele fyenkefi. Ni mama yo wabona. Abone nebo efi mumusungire mwebeni. Mayo uyu. Ikala. Nebo na mfane nkumbu. Kumbushana. Kashaba. Ura kutanga bawizo. Bali pondokele kwa kabili. Efi tuwaikele pali pitire umwaka unga. Epa kumfuati wafi alikwa. Efi babwelele. Ukubwela katwikala. Epa kupondoka futi. Kama ya kwa foroko oko baile mkufia Sani nkashiobe. Wabona tefyo. That's why abakuru badira birati kutekanya. Kawe bakone bakuru pali bambu ya obe. Apa mwaisa mukufurunganye vintu. Umfurunganye. Mwaisa mukupange vintu. Pato apa munechita kuti mune ntobo mtu. Londoro ni sister wandishani. Ninkashiobe findera bila nebo ninkashiobe. Uli mwana wabananye? Mwana wabachileshe. Ulifumine pesa? Kwa foroko. Mwabone findera bila. Mwamvo ninkashienwe. Efi balabirira abakuru wacu kutekanya we mwana kanyure fo kintu kawingisha mwa abakuru. Wabone efi wakitanomba. Waupenka shiyobe. Bali kuisaba kashibobe. Abakutanga banazuru balipi. Banazuru balipi.
balipe banazuru mulete kani mwebana mule umfwa sana pantu nga walipwisha nga kwali kukwebati kaba kweba kwati uyu kwanu ngata watire pwefi wabona ifu wakita kanji nebo mayo nkali pa yapi nkali va faire mama Daddy